autant que j'étais pur, autant que j'étais pur et tout léger d'année, quand, pensif écolier, je rêvais dans les bois, toutes les nuits, alors, de roses couronnées, s'inclinaient sur ma couche avec de douces voix. Alors les vents du ciel berçaient de leur haleine mon sommeil étoilé de blanches visions, et tout mon cœur était comme une ruche pleine où chantaient les amours et les illusions. Alors flottaient au loin des vierges gracieuses, et saints au pas léger dont j'entendais le bruit. Elles me regardaient sous leurs tresses soyeuses, avec des yeux brillants et noirs comme la nuit. Puis partant, dans un songe, au pays des sultanes, je suivais la houri pâle et le front voilé, qui, sur les golfes bleus, au branle des tartanes, mort en rêvant d'amour, l'ombre du narguilé. Je suivais par les bois, les vallons, les collines, ces amants sous la lune, égarés deux à deux, tandis que sous leurs pieds le sable des ravines craquait et que le vent sifflait dans leurs cheveux. J'enviais dans mon cœur les jours de la jeunesse, les transports, les serments et donnés et repris, cette félicité qu'ont avec leur maîtresse les beaux étudiants dans leur chambre à Paris. Et de ces mille voix, ineffable harmonie, de tous ces fronts charmants penchés sur mon sommeil, une voix m'arrivait plus douce et plus bénie, un front, plus que tout autre, était pur et vermeil. Enfant aux cheveux blonds, enivrante et timide, femme par la douceur, ange par la beauté, dont l'âme rayonnait dans un regard humide, comme à travers les flots un beau soleil d'été. Je la voyais toujours, la dernière accourue, à mon chevet joyeux, où depuis je pleurais. Quand fuyait de ses sœurs la troupe disparue, elle disait « Enfant, c'est moi qui t'aimerai. C'est moi qui t'aimerai par les sentiers du monde, moi qui consolerai ton cœur dans le chemin. » Et tous deux, à la classe où la tristesse abonde, nous descendions légers et la main dans la main. Bientôt tout frémissait, visions fantastiques, livres, plumes, papier, travaux de chaque jour, et du cahier qui tremble et du poème antique sortaient de jeunes voix qui me parlaient d'amour. Enfant, elle courait dans les vers de Virgile, comme dans les sentiers pleins d'oiseaux et de fleurs, et nous cherchions au fond de l'amoureuse idylle un vieux chêne ignoré pour y cacher nos pleurs. Là nous causions tout bas, là mes mains inquiètes, en d'orients tableaux ébauchaient l'avenir. Je dressais des villas et de belles retraites, où, le soir, en rêvant, je l'écoutais venir. Si bien que j'oubliais le thème et la classe, et quand sonnait la cloche à l'appel argentin, le vieux maître disait, bondissant à sa place, « Oh, l'enfant paresseux qui dort sur son latin. » Maintenant, j'ai connu, j'ai vu, je sais le monde. Les fantômes menteurs se sont évanouis. Je n'ai plus, dans la nuit, de troupes vagabondes qui versent à mon sommeil ses rêves inouïs. L'odalisque est trop loin, la villa n'a plus d'hôte. Dans la chambre à Paris, l'amour n'est pas venu. Aucune femme encore, me suivant côte à côte, n'a soutenu mon pas sur les chemins perdus. Pourtant j'ai rencontré la Vierge au doux visage, la Vierge aux cheveux blonds,
qui n'a pas oublié. Toujours, j'ai vu son ombre à l'heure du naufrage, toujours son cœur fidèle à mes destins liés. C'était vous, ô ma muse ingénue, bel ange au rameau vert, nymphe aux cothurnes d'or. Ô vous qui, réchauffant mon âme froide et nue, m'avez bercé le soir comme un enfant qui dort. Vous qui m'avez donné les coupes d'ambroisie pour oublier le monde et ses rêves d'un jour. Vous dont le luth divin, vous dont la poésie m'a consolé de tout, et même de l'amour. Car lorsque je pleurais sur mon âme en ruine, vous êtes descendu aux colombes de Dieu, et j'ai senti mon cœur bondir dans ma poitrine, et s'élargir mon front sous vos baisers de feu.